Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza atsogoleri a ndale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala koma kuti athandize boma kusamalira anthu powapatsa chakudya. Aphungu a nyumba ya malamulo amaliza msonkhano wawo atavomereza ndi kukonza malamulo ena komanso kusintha zinthu zina mu ndondomeko ya chuma ya boma ya 2024 mpaka na 2025. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino, MBC ikuyang'ana mavuto omwe akudza chifukwa cha mchitidwe wobera ndalama kudzera njira zamakono zotumizira ndi kulandira ndalama kuphatikizapo pogwiritsa ntchito foni za m'manja. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza onse amene akufuna kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana kuti asatsogoze ndale kwenikweni koma athandize boma kusamalira anthu powapatsa chakudya. Dr. Usi anena izi pa msonkhano omwe anachititsa pa sukulu ya sekondari ya Chileka mdera la Mfumu Kalolo ku Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha 2025, wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi anati nzokhumudwitsa kuti anthu ambiri amene akufuna kudzapikisana nawo maudindo osiyanasiyana pa chisankhocho akuyika mtima kwambiri pofuna mavoti a anthu m'malo mogwirana manja ndi boma powathandiza anthuwo pa mavuto amene akukumana nawo monga njala. Polankhula kukhimbira anthu limene linasonkhana pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chileka m'boma la Lilongwe, Dr. Michael Usi anachenjeza Amalawi kuti nthawi yakwana yoti tsopano achenjere ndi atsogoleri a ndale amene akungofuna kukwaniritsa zolinga zawo pa ndale malo motumikira Amalawi. Ondisatira aziti ineyo monga vice president wa Malawi lero kuthandiza president, kuthandiza boma kuti mavuto amene Amalawi akuvutika nawo tiyachepese osusawonso ndi abale athu ali mdziko muno kuti tiyang'ane zimene anthu akuvutika nazo tiyathandize. Tisamasogoze kulankhula zimene ife tikufuna muzandivotere muzakamphandwa kuti pomwe anthu amene tikuwafunawo lero akuvutika zoti voti chani mtumwa womwe sizikugwira chimene akufuna kumva ndadya ndidya mawa zimenezo ndiye nkhani ya lero zoti kusogolokhala chani tiziyang'ana nthawi yolankhula ziti zimenezo nthawi yolankhula izo pakali pano nkhani yayikulu Malawi ali ninja timuthandiza bwanji. Pamenepa Dr. Michael Usi anathokoza president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chowalola kuzungulira madera osiyanasiyana kugawa mbewu ndi fetereza pofuna kulimbikitsa alimi kuti akolole zokwanira ndi kuthana ndi njala. Dr. Michael Usi ananenetsa kuti sakuchita zimenezi pofuna kukwaniritsa zofuna zawo pandale koma kufuna kutumikira mtundu wa Malawi komanso kufuna kudzasiya mbiri yabwino akadzapuma pa udindo wawo. Pothirirapo ndemanga pa nkhani ya chitukuko, Dr. Michael Usi anati boma lilipoli lidatengera machitidwe a chitukuko a president woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda ogwira ntchito za chitukuko zolimba kwambiri zopindulira mibado yambiri ya mtsogolo. Dr. Michael Usi analangiza Malawi kuti pofuna kuti dziko lino lidzipanga ndalama zakunja zochuluka forex, nkofunika kuti Amalawi agwire ntchito molimbika popanga katundu wapamwamba ndi kumagulitsa ku misika yakunja komanso kulima modzipereka kwambiri pogwiritsa ntchito ndondomeko imene boma lakhazikitsa yochita ulimi wa minda ikuluikulu ma mega farms. Mfumu yayikulu Kalolo ya mboma la Lilongwe yathokoza boma chifukwa cha ntchito zosiyanasiyana monga magetsi, madzi abwino, koma yapempha boma kuti ligawe chimanga kwa anthu amene akuvutika ndi njala mdera lake. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lati lipitirira kukhazikitsa njira zamakono za ukhondo kuti nthenda ya kolera isamafale mdziko muno. Nduna yona za madzi ndi ukhondo a Bidamia amayankhula izi ku Lilongwe pamene amakhazikitsa ntchito imene ibweretse dongosolo pamomwe ntchito za madzi zikuyendera m'madera momwe bungwe la Water for People lakhazikitsa. Tili ndi ripoti. Ntchitoyi ayigwira polunzanitsa ntchito zosiyanasiyana za ukhondo za m'madera monga kuti ntchito zopereka madzi ziziyendetsa ndi anthu odziwa ntchitoyi ngati ma water board.
ndalama zokwana 5.4 biliyoni kwacha ndi zomwe zigwire ntchitoyi yomwe ipindulire matawuni ndi madera akumidzi m'maboma a Lilongwe, Dowa, Kasungu komanso Chikhwawa. Poyankhula pomwe makhazikitsa ntchitoyi, nduna ya zamadzi ndi ukhondo a Abida Mia anati ntchitoyi ikulingana ndi masomphenya a boma ofuna kupereka madzi kwa anthu onse pothana ndi matenda monga kolera. President like ministry ya water kuti tiyathandize ndi ma piped water schemes tili ndi policy shift tupapasa madzi ya mipopi kuti itifikira ma school, itifikira ma clinic and anthu ambiri akhoza kulandira madzi a ukhondo. Mawu ake kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Fiona Rich anati boma lawo lipitiliza kupereka ndalama ku ntchito zoyenera ndi cholinga choti zipindulire anthu ambiri. Iwo anati ndi cholinga chawo kuona kuti amayi ndi ana sakuvutika kupeza ntchito za ukhondo m'dziko muno. Potsindika za ntchitoyi, mkulu wa bungwe la Water for People Aulemu Chiruzi anati ngati bungwe akudziwa kuti kulimbikitsa kayendetsedwe kabwino ka ntchito za madzi ndi ukhondo ndiyo njira yokhayo yokonzanso mmene ntchito zopereka ukhondo zikuyendera m'dziko muno. Tingwerekeza kuti mwachisazo kuli system imene inachitika ku Chikhwawa kumbavi imayuza gravity kuti madzi aziyenda azikapasira anthu kuyuza matapu. System ndiye kuli kwambiri mapanga save anthu 22,000. Kuti system imeneyo ikhale effective kuti iziyenda bwino kwa zaka 10-20 zikubwerazo pofuna kuti tizitha mwina kulipira kandalama pang'ono, tikalipira kandalama pang'ono tizigula zinthu kumaona tikupanga maintain. Nde project ikufuna kuti system ngati zimenezo mwina tigwirizane ndi a Southern Regional Water Board. Ntchitoyi ikufuna kuthandiza magulu omwe akuyendetsa ntchito za madzi m'madera kuti adzigwira limodzi ndi ma Water Board popereka madzi komanso ntchito za ukhondo. Dziko la Malawi limatsatira mfundo za United Nations zomwe imodzi ndi ganizo lokwanitsa kupereka madzi kwa wina aliyense pofika chaka cha 2030. Nyumba ya malamulo lachisanu yamaliza zokambirana zake itakhazikitsa malamulo ena komanso kusintha ndondomeko ya chuma cha chaka cha 2024 kufika 2025 yomwe tsopano yafika pa 6 trillion kwacha. Mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wati msonkhanowu wathandiza kwambiri chifukwa chakuti boma tsopano lipitiriza kuchita zitukuko mosavuta. Padakali pano a Chimwendo Banda alengezanso kuti boma likhali kutsegula Lilongwe Cancer Center mu sabata yachiwiri ya mwezi wa January chaka chikubwerachi. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Kwa masabata anayi omwe nyumba ya malamulo yakhale kukumana, aphungu akonza malamulo atsopano monga kusintha kagulidwe ka mafuta komanso kusintha pakagulidwe ka katundu osiyanasiyana kudzera ku bungwe la PPDA, kusintha malamulo okhuza mabwalo a milandu mazina. Mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda ati msonkhanowu unali wapamwamba. Tinatengaponso mwayi ifeyo mnyumbamu kupangaponso malamulo ena osiyanasiyana. Malamulo ena anali okhudza lamulo lalikulu la dziko lonse la Malawi constitution pamene ena amakhudza malamulo ang'onoang'ono. Ifeyo mnyumbamu tapanga zonsezi. Mwachidule ninganene kuti ndine okhutira kwambiri. Achimwendo Banda ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kazitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo Lilongwe Cancer Center yomwe akuti itsegulidwa posachedwapa. Chipatala chachikulu kwambiri chochedwa Cancer Center chimene chimafunika kuti chimangidwe mdziko muno kuti anthu akadwala matenda a cancer adzilandira chithandizo mdziko muno. Chipatala chimene Chakwera achimaliza kuchimanga ndipo zonse makina ndi mankhwala zafika moti sabata yachiwiri ya mwezi wa mawa January 2025 akhala ukatsegula. Izi zithandiza kuona kuti tiseve ndalama za boma komanso amalawi athandizike ena mamwalira osalandira kuchithandizo koma zimene apanga Chakwera zoti akhale ndi Cancer Center zithandiza kunena kuti Malawi ambiri athandizike. Ndipo mtsogoleri wotsutsa boma ku nyumba ya malamulo George Chaponda wati kukumana kwa aphunguwa kunali kwa pamwamba makamaka kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuzankha mafunso pa nkhani zokhuza mtundu wa dziko lino. President anabwera ndithu titafunsa ife otsutsa boma anabwera ndithu wokondwera kuti anabwera koma sinali wokondwera kwambiri chifukwa sanaloledwe kuti ayankhe funso lokhuza njala mdziko lino. Msonkhano wa nyumba ya malamulo unali womaliza chaka chino pamene nyumbayi
ikuyembekezeranso kukumana mwezi wa February chaka chammawa pamene azakambiraninso ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 mpaka 2026. Trust Office, MBC, Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zolemba anthu ntchito ya paki yati iyesetsa kuthandiza kuti nthambi ya boma yoyimira anthu pa milandu ya Malawi Legal Aid Bureau izikhala ndi zipangizo zokwanira pa ntchito zake. Wapampando wa paki a Joyce Kitsulo anena izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu yoyendetsera ntchito za bungweli. Zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Akankachiwiri kuti nthambi ya boma yoyimira anthu milandu ya Malawi Legal Aid Bureau ikhazikitse ndondomeko yake yoyendetsera ntchito zake chiyambireni nthambiyi mu chaka cha 2015. Nthambiyi imayimirira anthu mdziko muno pa milandu maka omwe ali ochepekedwa. Ogwirizira udindo wa mkulu wa nthambiyi Achimwemwe Mwale ati ndondomekoyi ithandizira kuonetsetsa kuti ntchito zawo zikuyenda bwino komanso kuthana ndi mavuto omwe nthambiyi ikukumana nawo monga kusowa zipangizo ndi kuchepa kwa ogwira ntchito. Chama 2022 mmene pamabweranso pempho loti mapalaliko athu azitha kulowa ku koti anali kuti makesi athu anali about 24,000. Lero pakali pano ndikuyankhula nimo makesi zathu ali pa 26,701. Manamba zathu amaloya sanakwere kwambiri, so mavuto aja adakalipobe mene analili mbuyo moja. Ndondomekoyi ayikhazikitsa ndi thandizo lochokera ku United Nations Development Program UNDP. Mmodzi mwa akuluakulu ku UNDP a Roland Cole alonjeza kuthandiza ntchito zopereka chilungamo kwa anthu mdziko muno. Poyankhula atakhazikitsa ndondomekoyi wapampando wa komiti ya PAC a Joyce Kitsulo ati komiti yawo ichilimika kupeza zipangizo komanso ndalama zomwe nthambiyi ikusowekera. Anena zambiri zimene zili zopsinja kuti ntchito yawo itheke, monga kuti antchito amasiyasiya komanso ndalama zogwiritsa ntchito zimakhala zosakwanira. Ngati komiti ya parliament komanso parliament tionetsetsa kuti tinenere ndithu ku nduna wa zachuma kuonetsetsa kuti bungwe limene la Legal Aid lipatsidwe ndalama zokwanira kuti athe kufikira amalawi amene akuvutika koma akufuna chithandizo. Nthambi ya boma yoyimira anthu milandu imagwira ntchito m'maboma 22 a mdziko muno ndipo ili ndi oyimira anthu pa milandu okwana 48. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyentonenso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza atsogoleri a ndale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala koma kuti athandize boma kusamalira anthu powapatsa chakudya. Aphungu a nyumba ya malamulo amaliza msonkhano wawo atavomereza ndi kukonza malamulo ena komanso kusintha zinthu zina mu ndondomeko ya chuma ya boma ya 2024 mpaka na 2025. Ndipo mu ripoti lathu lapadera sabata ino, MBC ikuyang'ana mavuto omwe akudza chifukwa cha mchitidwe wobera ndalama kudzera njira zamakono zotumizira ndi kulandira ndalama kuphatikizapo pogwiritsa ntchito foni za m'manja. Popitirira nkhanizi, bungwe limene likutsogolera masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 la National Planning Commission NPC lati atsogoleri a mipingo ndofunika kwambiri polimbikitsa mamembala awo kusintha kaganizidwe ndi cholinga chokwanitsa masomphenya a dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a kubungweli a Jennifer Mjuweni anena izi ku Mzuzu pa msonkhano omwe anakonza ndi atsogoleri a mipingo a ku chigawo chakumpoto pa za masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mtolankhani wathu Ludovico Nyerenda ali ndi zambiri. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe lotsogolera masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 a Jennifer Mjuweni ati cholinga cha mkumanowu kunali kupereka mwayi kwa atsogoleri a mpingo a ku chigawo chakumpoto kuti aperekepo maganizo awo pa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 maka polimbikitsa mamembala a mpingo kusintha kaganizidwe kawo. Amjuweni apempha atsogoleriwa kuti akalimbikitse mamembala a mipingo yawo kukhala ndi mtima olimbikira pogwira ntchito komanso kusiya mchitidwe womadalira zolandira ndi ziphuphu. Dalira kwambiri upangiri wawo
machalichi mamoski kaya ndi ma platforms osiyanasiyana amenewo amakhala ndi space yoti athu kulankhula kuti azitilankhulira kawiri za kufunika kosintha maganizidwe athu komanso mmene timapangira zinthu ngati anthu amalawi komanso anthu kuti tikhale woonetsera kukonda dziko lathu. Mawu awo mlangizi wa president pa nkhani za zipembedzo Mbusa Brian Kamwendo anati akuyembekezera kuti atsogoleri a mipingowa achitapo kanthu koma membala awo polimbikitsa mtima wolimbikira pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Akuluakulu amene anabwera kuno ndi owerengeka ndipo ndi akuluakulu amene amatsogolera mipingo ndi zipembedzo zosiyanasiyana kuno ku chigawo cha kumpoto komanso Malawi muno. Kulira kwa mtima wathu nkwakuti pamene atenga uthenga umenewu akalimbikitsanso iwo amene amatsogolera mipingo yosiyanasiyana mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti uthenga uwu umene a president akutipatsa ukutukuka kwa Malawi pamene akupitirira kutsogolera dziko lino fika chaka cha 2030 ukhale ogwirika komanso okhazikika pakati pa wanthu. Mlembi wa mpingo wa CCP msino ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati mkumanowu obwera pa nthawi yake. Anthu amalawi ndi anthu olimbikira kwambiri titangoti apase uthenga kuti tendikachite mwakuti izi tizisiye ndipo tizisiye ife ngati mpingo titenga nkhani imeneyi tiwauzenso Christians athu kuti ayi tiyeni tisangokhala mkudikira dziko ili lili pa ulendo wotukuka. Masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 ali ndi nsanamira zitatu zomwe ndi ulimi wa malonda, mafactory azamigodi ndi mizinda ndi zothandizira monga kusintha kaganiziridwe, usogoleri wabwino ndi zina. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Olive Perry akuyang'ana momwe anthu akubera pogwiritsa ntchito intaneti ndi njira zina zamakono zotumizira ndalama zokhudzira miyoyo ya Malawi. Malipoti akuti pafupifupi 185 miliyoni kwacha inabedwa mnjira zimenezi miyezi isanu ndi umodzi yoyambirira ya chaka chino. Kuchokera ku Chimwankhunda ku Blantyre, Olive akufotokoza nkhani ya John Bisias wa bizinesi yotumiza ndi kulandira ndalama pogwiritsa ntchito foni ya m'manja imene anamubera ndalama za bwana ake a Gloria Ndovi. Ndalandira message yantukula ine ndinele yasikuno kulilongwe. Ino muli kulilongwe? Kulilongwe. Ino kulilongwe kwa mapanga jano mwa wa chifundikiwo. Inewo ndi mapanga business ya barbershop nde ikapo nambala mati tiyimbe kuti tione kuti zikhala muta nambala ya 85 kumapita. Akuti ndachita mwayi olandira ndalama zantukula pa khomo zokwana 485,000. Umu ndi mmene akuba kumabera nzika za dziko lino ndalama maka zikapanda kusamala, pomwe munthu akuchita bizinesi amakhala ndi chiyembekezo cha phindu lomwe limathandizira bizinesi yake kupita patsogolo. Tangolingalirani pomwe muli ndi bizinesi, munthu akukuyimbirani foni kukulonjezani ndalama zoti zitha kusintha moyo wanu. Bambo uyu John Bisias anamuyimbira foni ndi wakuba yemwe ananamizira kuti ndi ogwira ntchito ku imodzi mwa makampani azotha kutumiza ndi kulandira ndalama kudzera pa foni za m'manja. Umutu ndi mmene Bisias pamodzi ndi bwana wake a Gloria Ndovi ochokera ku Chimwankhunda ku Blantyre unawakhudzera mchitidwe obera anthu ndalama pa foni. Wakubayo yemwe anati ndi mmodzi mwa akuluakulu oona zotumiza ndi kulandira ndalama pa foni anauza Bisias kuti amakonza zina ndi zina zokhudza ntchitoyi ndipo ankafuna chithandizo chokhudza akaunti ya bwana ake yomwe iye amagwiritsa ntchito pa bizinesi. Bisias anakhulupirira oyimba foniyu poganiza kuti ndi wa ku kampani ya ntchitoyi ndi kupereka uthenga okhudza akaunti ya bizinesi ya bwana ake. Sipanadutse nthawi pomwe anazazindikira kuti ndalama zomwe zinali ku akaunti yake mulibemo ndi kuzindikira kuti oyimba foniyu anali wakuba. Polankhula ndi MBC, Bisias anati ili ndi tsiku lomwe anaona ngati wayilephera ntchito ya bwana omwe anamukhulupirira ndi bizinesi ya ndalama za nkhaninkhani. Ndananduza kuti panganiza kuti amanduza zopangazo apangani star chakuti ndeno ndinapeza kuti ndikupanga kumapanga kena wakuti mukupanga ndataye ndikupanga akuti kena kuika ni pin number yanu ndapezeka ndaika pin number ija after some minutes zinapeza kuti no ndichite check balance imakanika kadi chakuti igwire imakanika ndimene nadzazindikira kuti I think anthu ndakuba. Malinga ndi mwini bizinesi a Gloria Ndovi
izi zinamkhudza kwambiri atamva kuti amubera ndalama. Nthawi imeneyo ndalamayo yomwe anachosayo inali ngati wangochosa mbamba yonse wapereka nde mutu unakhala ngati sikugwira nayimisa mini basi madusa basi unathamanga kuyatula mano kapangisa kadi ine foti the following day kunati holiday. Nkhani ya Bisias ndi abwana awo Ndovi ndi mmodzi mwa nkhani zomwe zikuchitika mdziko muno pafupipafupi. Nkhani zobera anthu ndalama mnjirayi zikunkana achulukira mdziko muno kusiya anthu pa umphawi komanso ndi maganizo. Apolisi mdziko muno akuti akumalandira nkhani za mtunduwu. Mneneri wa polisi akawale Amavuto Phiri akutsimikizira. Ife ngati apolisi kuno kawale talandirapo madandaulo okhuzana ndi kuberedwa kuzera ku mafoni ma Airtel kapena mpamba. Pomwe nkhani zobera anthu ndalama mnjira za pa intaneti zikuchuluka, Amalawi ena ali ndi mafunso kuti kodi mwina asiyegwiritsa ntchito njira za makonozi. Akatswiri ona za zipangizo za makono akuti iyi si njira yothetsera vutoli. Malinga ndi mkulu wa bungwe la ICT Association of Malawi, Andrew Kamwendo, kuthana ndi vutoli sikusiya kugwiritsa ntchito njira zipangizo za makonozi, koma kugwiritsa ntchito njirazi moyenera. Anthu tikuyenera tizizindikira kuti kunja kuno kuli akatyali amene amagwiritsa ntchito makina a intaneti kubera anthu ena. Tikazindikira kuna kuti kuli akatyali amene amabwera mu njira zosiyanasiyana kuti namiza cholinga kuti tapase information imene agwiritsa ntchito kuti bera. Tikazindikira mu njira imeneyoyo ndiye kuti ifeyo titha kupewa. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati likulimbika pofuna kuthetsa mchitidwe wa kuba ndalama. Akelias Mlenga ndi mmodzi mwa akuluakulu aku MACRA. Tikuunika malamulo olemba malamulo okuti anthu amene akulembesa masimu kadi mdziko muno asamadutse nambala ina yake imene angakhale nayo masimu kadi, komanso azigwiritsa ntchito chala chidindo cha chala ndi cholinga chokuti chidindo cha chala chija chidzidziwira anthu amene akupanga abuse ma national registration ID. Malinga ndi malipoti, makampani omwe amayendetsa ntchito zotumiza ndi kulandira ndalama pa foni akuti analandira milandu 27,000 yokhudza anthu kuwabera ndalama pakati pa miyezi ya January ndi July chaka chino. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Gulu la majowajowa la ku Medical Aid Society of Malawi MASM lapempha anthu akufuna kwabwino kuti aonetse chikondi pothandiza anthu osowa mu nyengo ino yachisangalalo cha Khisimitsi ndi chaka chatsopano. Mphunzitsi wa majowajowawa Achipi Gombwa wanena izi pamene gululi limapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zoposa 1.3 miliyoni kwacha ku wodi ya ana ovulala pa chipatala cha Queens. Blessings Chereuka ali ndi zambiri. Kwa odwala komanso wayang'anira omwe sakwanitsa kukhala nawo pa chisangalalo cha Khrisimasi kamba kuti akhala ali mchipatala makamaka mu wodi ya ana ovulala pa Queens, asimba lokoma atalandira mphatso za Khrisimasi. Mphunzitsi wa gululi Chipi Gombwa wati mphatsozi zithandiza kuchepetsa mavuto omwe odwalawa akukumana nawo. Pambali pa mphatsozi, gululi linawalimbikitsa anthu ndi mawu a Mulungu komanso kupempha oyang'anira odwalawa angakhalenso anamwino kuti adzipanga majowajowa kuti akhale ndi thanzi zomwe ziwathandize kusamalira bwino odwalawa. Ifeyo amene tili kunjako tikuyenera tizilimbitsa matupi athu kuti nafenso matripi akuchipatala azikhala ngati akuchepa. Kuli anthu amene akugwira ntchito mzipatala muno, ukamakhala kuti ulimbitsa thupi lako ubongo wako somakhala uli olimba, ndi ntchito yovuta umatha kuyikwaniritsa because umakhala kuti thupi lako ubongo wako mphamvu zako zili strong kuti ukathe kugwira ntchito zimenezozo. Kuliso maguardian amene akugwira ntchito yotamandika kusamalira mapatient nawonso olomomo tapangisanso majowajowa akuyenera ndithu kuti akhale anthu amene matupi awo ali olimba because kunonso akuyang'ana patient atha kupezeka kuti nawonso asanduka ma patient chifukwa chongokhala ndi chofunika kuti aliyense pomwe alipo ndithu azilimbitsa thupi lake. A Jennifer Msisha ndi wapa mpando wa anthu odikirira odwala ndipo anayamikira kamba kathandizoli. Utengo umene tingakhale nawo ndionera kuti ngakhale ali kunjako azithabe kutikumbukira funa munomo chipatala zosowa zimakhala zambiri komanso chisangalalo ngati chinochi chimakhala choti chikutivuta kuti ife tichikwanitse foti timakhala tili mavuto ochuluka koma kubwera kwawo tikamaona kuti inoyo akutikumbukira timakhala tili osangalala kwambiri tikuthokoza foti anthu akumakhala ali nafe limodzi kusangalala komanso kukondwerera chikondwerero chimene chichi.
ndipo m'mawu ake namwino wamkulu wa wodi Petina Sakala apempha anthu akufuna kwabwino kuti apitirize ntchitoyi. Zosowa zawo zakuthupi monga amene ndanenera kuti amakhala mchipatala kwa nthawi yayitali kuti apange operation afike poti achira bwinobwino ndi kubwerera ku nyumba. Amatha kukhala mwina 3 months ena mwina mpaka na 5 months ndi amakhala kusowa zinthu zosiyanasiyana mwina ngati sopo, sugar, mchere mwina so ena alibe zofunda kumene ndi anthu amene amafunika ndithu aziyenderedwa pafupi kuti azikhala nacho chiyembekezo komanso kuthandizidwa ngati zimenezi. Mwazina akhristu munyengo ya Krismasi amakhulupirira kuonetserana chikondi kwa wina ndi mnzake maka pogawana mphatso ndi osowa. Blessings Chileuka, MBC Blantyre. Munkhani za masewero zonse zili mchimake kuti matimu a Mighty Mukulu Wanderers ndi Mzuzu City Hammers akumane mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Castel Challenge lero pa bwalo la masewero la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Manoma anafika mu ndimeyi atagonjetsa timu ya Panthers zigoli 3-2 mu ndime ya masemifinal, pomwe Hammers inagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets 4-1 pa mapenate. Yemwe apambane chikhochi chaka chino alandira ndalama zokwana 55 miliyoni kwacha. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza atsogoleri a ndale kuti asalowetse ndale pa nkhani ya njala koma kuti athandize boma kusamalira anthu powapatsa chakudya. Aphungu a nyumba ya malamulo amaliza msonkhano wawo atavomereza ndi kukonza malamulo ena komanso kusintha zinthu zina mu ndondomeko ya chuma ya boma ya 2024 mpaka na 2025. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino MBC ikuyang'ana mavuto omwe akudza chifukwa cha mchitidwe wobera ndalama kudzera njira zamakono zotumizira ndi kulandira ndalama kuphatikizapo pogwiritsa ntchito foni za m'manja. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mamaono munali ndine Romeo Omali ndikufunirani mathero a sabata opambana.